Bekkola mo channelot bekkunore patturu turu. Ecche ei video bo banangotte olode, ecche olode 8 May 2021. Gelle redot, mane 7 tarigot belle redot ama idu bor jhor de. Bor jhor dinedi ami, mui gelle pola je degeyong tomare, se pani tanki bo haja ecche gurinei ugure tanki ganot. Jedok pola jhor de, sedok pola ami haje pei ibe. Senotte gelle redot bor jhor dinedi se karone aro idu haje pei. Jehetu ama idu panir hom ekkunu. 8 tarik May onei te ek pola guri jhor dilo de ebette ama idu Borapansurit. Senotte ami ei tanki bo, pani tanki bo haja ecche. Te haja enei ei je toman jhor de, se toman jhor dineyo jo panigan ebodon sigon, tumi jot dego obon. Te senotte se pani tanki bo haja enei ei hi hi bajje, hi no bajje sini mui tomare ecche goda degem. Hintu gurinei haja pore sini tomare goda degem mui ecche. Jokkene jhor de sokkene mone gorong jo pani nallo biret oye obol ini, ini pada, padani goda hurpudi royegi pani nallo dangor onei obode. Pani nallo dangor onei hi obo jo ebo song panigan ebo song sigon guri age. Te ami ekkuno lungi longi, ami je tankigun haja ecche se tankiguno sidu ekkuno jhor dile male hottoman peja uja pore ei tankibot, judi pani nallo judi dangor ole male ne dokke guri hodok block hai tomare ecche degem be mui. Ebo song jo pani nallo ebo song sigon age, sottoman dangor noi, gelle redot jhor dineyo. Ibe olode uguredi ekko tanki age, jebe nahi toledi degeyonge, sibe loi link age, sibe ekko pani nal. Ei iyeni olode jhor dinei helle peja peja bacche gidi sini. Goda paniyan block oye, se karone ami aro panibo tankibo haja peye. Tankibo haje purelong, aro ekkuno jibe join gocche age sibe hajebong. Te ekkuno uguredi tankibo haje hujui elong, aro toledi tankibo haja. Jottun nahi am tuli hulleyonne han gela bola do tomare degeyong, ei sot nilongi. Ibe am, ibe pani nallo. Ibe agodarane ekkena jo ekka dangor oye gelle redot jor dinedi. Hintu goda peja ojani bacche gi iyot. Ini haje pebong aro ekkunu. Ibe olode pani tanki bo. Iyot silun block gocche agon hene ekkena peja poja ekka hom ei pacche. Sottoman peja poja nei iyot. Umuli guno dokken. Te je tankibo haja je, se tankibo haja haja elongoi ekkunu. Murobo udi pura lage hono rokom. Te abada guri judi mo channel-ot judi ele malene, channel-lo ekka subscribe guri do. Jene aro enani doronor video upload gurim mo tumi se pabara gurinei. Te bana e jabot jedokkani video upload gojjong sini bekkani sorasorir bepare. Te tumi judi support gorile mui aro tomare ettun bej dol dol jaga degem. Ei hodani hone mo video gan iyot thum gorilung. Enani doronor video loi aro dega ombi. Patturu turu.